Iṱalelani heyi radio. Ndi na thaidzo, ndi khou humbela uri vhathetshelesi maybe vha ndi ḓo thetshelesa dzi comment dzavho vhoṱhe vhathetshelesi thi. Okay. Ya thaidzo yanga ndi ya uri ndi tshi tea uri ndi ye nḓuni ṱhukhu ndi tshi fhedza ndi ya nḓuni ṱhukhu zwavhuḓi but ndi tshi fhedza ndo no fhedza ndi tshi kho swipe ndi tshi kho wiper nga murahu ndi wana hu na malofha, ndi wana hu na malofha ende malofha a hone a si aḽa ori like maybe ndi dzi piles hayo a tovha malofha a vhukuma kuma ane ngoho ndi wana thishi heiḽani i tswuku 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 tswuku. A kho pfhesesa ende kharali ṱhaṅwe khulwane. Ee kharali ṱhaṅwe ṅwedzi hoyunoni ṱhaṅwe ndi tshi nga a tho ngo vhona maḓuvha thi, zwi vha wese a thi pfhi vhuṱungu thi pfhi tshithu ndi to ya toilet mara ndi tshi wiper ndi vha ndi kho vhona ndi kho wiper malofha. Tshiṅwe tshifhinga avha a tshi nga a na makhaḽa athi vha kho vhona muthu arali ṱhaṅwe a tshi nga o huvhala o bva malofha anga a na makhaṱha nyana. Tshiṅwe tshifhinga ndi wana heiḽa thishi i tshi nga i na makhaṱha a black. So ndi thaidzo yanga. Hanefho muthetshelesi vha kha ḓivha hanefho muthetshelesi, so zwino ezwi vha tshi khou tshimbila eyo malofha ha swikeleli hune a ya bva kana a rotha? No ha iti tshithu haḽa malofha a ḓa fhedzi ndi a wana fhedzi ndi tshi khou ya toilet. Ndi a wana fhedzi ndi tshi khou ya toilet. Ende a bva nga murahu fhedzi. Ee a bva nga murahu. But ndi a lingedza uri ndi tshi fhedza u khakha ndi tshi fhedza u ya toilet ndi a lingedza uri ndi sedze makaka aḽa uri makaka aḽa ṱhaṅwe maybe ḓo wana ana malofha na, ndi wana makaka aḽa a sina malofha mara ndi tshi wiper ndi wana malofha. Oh. Oh. So ezwi vha tshi khou ita zwo ka miroho a u swikeleli hune ayo malofha a bva? Hae haḽa malofha ndi a vhona fhedzi ndi tshiya nḓuni ṱhukhu. Ndi a wana fhedzi ndi tshiya nḓuni ṱhukhu. Muthu a vho ngo swikelela hune vha dzhiela muṅwe muthu munna? Eish a thi ḓivhi hanefho ngori muthu ane nda kho dzula naye ndo mu wana ana muthu, ndi tshi mu wana ana muthu hoyo muthu a thi zwine vha khou zwi vhona riṋe vhavenḓa ri hani. Riṋe vhavenḓa phela munna arali a tshi ḓa kha iwe thi ari a tshi ya kha straight line a wana uri hey straight line tsha hone tshi a fhisa u mbo ḓi litsha zwithu zwoṱhe a concentrate kha iwe wa muvenḓa. Zwe vho maine vha vha tshi khou amba vha tshi khou amba uri musadzi wa malevhe anga u dzhiela munna. Zwi amba uri vho Ndi zwone hezwo. Zwi amba uri vhone vha na hezwo zwo ambiwaho. So ee vha na hezwi. Yeah. Muhasho a ri tendi uri vhathu vha foune vha thuse vha muthu. Ee vhathu kho vha ri foine. Ee vha nga founa nga founu arali zwi tshi konadzea kha 0633027439 vha swikelele hune vha amba na ini washu muhasho. Yeah, havhala vhane vha ri khamusi vha ṱoḓa uri mu vhudzisa straight mueni u tshi a tshi kha ḓivha hone vha nga founa nga founu straight vha mu vhudzisa arali vha na mbudziso. Muhasho zwi khou ofhisa hezwi zwithu. Mara a thi pfhi tshine tsha dina ndi tsha uri a thi pfhi vhuṱungu. Ndo lingedza no ya dzi khemisini ndi tshi khou vha vhudza mara ndi khou vha vhudza uri mini a thi khou pfha vhuṱungu. Kha mangala vha ri hai why u sa pfhi vhuṱungu thi ri a thi ḓivhi a thi pfhi vhuṱungu na luthihi. Vhaṅwe vha khou vhudzisa vhaṅwe vha khou vhudzisa vha ri sim 2 a i shumisiwi na musi u tshi wa nḓuni. Hae. Okay. Thi zwi ḓivhi a thi a thu vhuya nda zwi ita zwithu zwa so. Thi a thu vhuya nda zwi ita zwithu zwa so. Inda. Nda. Hei vha vhana fhethu hune hone hu khou nga a ri khou vha pfha zwavhuḓi ni. Hezwo zwithu wa vha wo fine tshiṅwe tshifhinga tsha dza high blood. Kha vha to dovha vha to ri foinela, a ri khou pfa vha pfa fhethu hune vha vha hone ndi holoni nyana. Vha nga thusa maybe vha nga thusa badi muhasho vha nga thusa mufumakadzi. Vha nga thusa hune vha vha hone vha khou pfala zwavhuḓi, to ngari vha nga vha nḓuni ṱhukhu muhasho. Khamusi ndi khou vhona muṅwe a khou commenta uri ndi ngani vho swikelela hune vha dzhia munna wa muṅwe muthu, ni mu wana muthuni. Ni nga ḓi wana hoyo muthu ane a khou pfana naye zwa zwino, nori muhashi mu wana kha muthu. Muhashi ahuna muthu no dzhiwa. Kha ri khakhulule hanefho, ahuna muthu no dzhiwa. Naye wa munna o vha khou zwi funa. Ahuna muthu no dzhiwa. Muthu ene muno to ṱuwa arali ni si khou fara munna zwavhuḓi kana ni si khou fara musadzi zwavhuḓi, u ḓo ṱuwa. Izwo ri muthu a dzhiwa a si zwone. Abeni muhashi munna a nyagi phosho. Munna a nyagi mikosi. Hezwiḽa zwa uri munna a tshi vhuya nga matsheloni nga 3, muthu a vuwa a tshi bvula muṋango a ḓa khou rasela munna, munna a zwi nyagi. Wa ṱuwa. Wa ṱuwa munna. Vhathu kha vha pfesese mulenzheni. Ngori arali nṋe ndi tshi khou nyaga u nwalwa, ndi nga vha si balelwe uyo nwalwa. Ndi tshi vhuya hayani muthu mufumakadzi u khou ntsema, zwi amba ndi a bva khaye, ndi a ḓi lalela mukhukhuni hafha Thembisa. Muhashi. Abe ara huso hune ndo wana muṅwe muthu. Ndi vha ndi songo to dzhiwa. Ndi vha ndo to ṱuwa. Nga reason dzanga. Muthu a dzhiwa vhathu vhashu. Muthu a si wa muthu, muthu ndi wa Mudzimu. Ene muṋe to ṱuwa. Vhathu vhashu ani founela. Okay, muhashi. Okay, kha ri livhuwe uri khamusi arali na muthu ni khou ṱoḓa u founa nga WhatsApp, a kone u founa nga WhatsApp. Vha nga ri khou livhuwa nga maanḓa. Vhone kha vha dzule vho thetshelesa u itela arali hu tshi vha na muthu ane a vhudzisa, vha kone u vhuya, ngori vhathu vhanzhi a vha na dzi data, a vha na airtime, vha founa nga dzi data. Okay, a huna thaidzo muhashi. Okay. Nda. Zwi amba uri muhashi vhathu kha vha ri kwame na nga WhatsApp vha thuse vha muthu. Kha vha ri kwame vha vha thuse, ngauri zwi a shavhisa muhashi zwithu zwa so, vha tshi khou ra vha pfe vhuṱungu, vha tshi I'm sure vho to swikeliwa muhashi, ya wana vho swikelela hune vha rwa nga tshipfula. Ndi vhona muṅwe kha dzi comment a tshi khou ri zwi normally a si vhuloi. Kha vha ri kwame vhathu zwavhuḓi vhuḓi, vha ri vhudze uri dzi khou intshani. Upfi ri songo khunguwedza u aḓa, muthu u dzhiwa hani muthu, thaidzo a zwi khou pfala zwi vha zwi ṅwala. Okay, kha vha ri kwame, kha vha ri kwame ra tshi nga vha thusa, vha swike hune vha vha thusa. Muhashi arali muhashi, okay, kha ri dzhie call. Enda nda urini hone nda na mbudziso. Hai, vha nga si kone u vhudzisa, khamusi vha ḓo ya fhindula, kha vha vhudzise. A vha itiwe kha vhora vhathu vha zwi ita zwa si muthu ṅwana mukala, kana vha na zwilonda kha maraho, vha zama u dzumba luambo, vha vho thetshelesa ri tshi vhudzisa mbudziso vha ri a vha iti. Vhathu kha vha thetshelese, i mbudziso i vhudziswa lunzhi nga maanḓa vha i fhindula. Ende vhathu ri khou humbela kha vha lingedze u dzumba luambo. Sa vhavenḓa ri na maambele manzhi nga maanḓa ane ra nga shumisa, kha ri zame u dzumba luambo. So muhashi, ndo pfha u tshi khou pfhi vhathu ri khou imelela vhuyaḓa zwavhuḓi vhuḓi. A ri dzhie muthetshelesi. Enda. A ri dzhie muthetshelesi. Nda. Okay, zwithu zwa so zwa malofha ni. Tshiṅwe tshifhinga hu avha hu dzi sign dza dzi high blood. So hoyo muthu u tea u dokotelani a tshekhiwa, a dzhiwa na malofha a isiwa lab. Okay. Then hu ḓo kona u vhuya dzi results. Then arali hu si high blood vha ḓo mu vhudza uri problem ndi mini. A si u loiwa and a si zwithu zwo sedzela muthu musa munna. Okay. A ri khou livhuwa. I'm sure vho swikelela hune vha thusa muṅwe kha vhuḓe muṅwe ane a ḓivha zwiṅwe nga hezwi zwo bva malofha, zwi nga thusa nga maanḓa muhashi. Kharali hu na iṅwe nḓila, arali hu na iṅwe nḓila ine vha nga i shumisa, ḓane nayo. Ḽo pfala ḽa vho dokotela nga hafha. Hu khou pfhi vha tshekhiwe dzhiwe malofha a ye dzi lab a swike hune a ṱoliwa. Hapfi nṋe ndi ri ndi vhuloi, vhathu vha ri ndi vhuloi. Nazwo u nga si zwi ḓivhe zwo ndi vhuloi kana si vhuloi na. Ngauri muhashi zwithu zwi a itea nga nḓila ya Tshivenḓa. Ni tshi na tshifula ni tshi ya sibadela na pfha tshipfi ni na cancer. A tshi vhonali. U tshi ya kha vho maine hapfi ndi tshifula. Ni khou ngwana musi. Makhuwa vha ri ha ndi cancer. Vha ni tumula mulenzhe. Hangini kha Tshivenḓa vha ri ndi tshifula itshi. Ri nga tshi humisela kha muṋe watsho. Kha ri wane vhaṅwe khe vha nga. Inda. Nda endo. Vha muya. Nda. Nda. Ri navho muyani ha. Havho muthu kha vha ite zwo teaho vha songo zwi dzhiela fhasi. Vha nga ya hune vha tenda hone. Vha nga kha ḓi ya ha dokotela vha swika vha tshekhiwa, hu na malwadze manzhi o fhambananaho ane vha nga wana ngo yazwo, kana vha ḓi ya ha maine, maine a vha thusa. Kha vha zwi dzhiele nṱha zwithu hezwo, hei zwi a tshuwisa. Ende a si ṅwambo ya uri vha nga vha vho dzhiela muṅwe muthu munna, hee munna wa muthu haho shangoni. Vha nga kha ḓi ya havho maine vha ḓo vha thusa. Arali hu maitwa vha ḓo zwi wana, mara arali hu si maitwa kha vha ya dokotela u ḓo vha thusa. Ai ḽi khou pfala. Kha dzhiele nṱha, ndi khou livhuwa. Nda. Muhashi na ri khou livhuwa nga maanḓa. Vho livhuwa zwavhuḓi na ngori arali ni khou dzula na muthu ni songo mu mala, ni vha ni kha ḓi vha single. Ni vha ni kha ḓi vha single. I vha ndi to ni vhudza zwavhuḓi, ni vha ni kha ḓi vha single. U dzula na muthu ni songo mu mala, ni vha ni single. Ende no ri muhashi kha ri dovhe ri sedze kha ḽiṅwe fhungo, na musi no mala muthu. Hu na vhanna vhane vha khou ṱuwa. Vha na dzi reason dzavho dzo ṱuwa. Munna wa kona u bva kha nnḓu ya nṱha na fhasi a ya dzula mukhukhuni, hune a khou farwa zwavhuḓi, hune a khou ṱhonifhiwa. Na uri vhathu vha vhanna, you know man, uri vhathu vha vhanna ndi vhathu vhane vha ṱoḓa u ṱhonifhiwa nga maanḓa. Zwinzhi vhone nga zwi amba vho, mara vhathu vha vhanna ri funesa nga maanḓa u ṱhonifhiwa. Nga maanḓa. U sa halifheliwa, ni khou ngwana musi. Vha vhanna vha funesa u ṱhonifhiwa fhedzi. Zwiṅwe vho thi ḓivhi vho, mara a huna munna ane a funa u nyadziwa. That's why muhashi ni kha ḓi vha hanefho, that's why ni tshi wana uri vhathu vha, that's why vhathu vho nakaho vha sina vhanna, ngori a vha na respect athi. Vha vhona vhone vha vhona ungari vho naka. Vha vhuḓi muhashi a vha na vhanna, a thi khou zwifhela muhashi. A vha na vhanna vhathu vha vhuḓi ngori a vha na respect. Ende munna u nyaga respect, ha nyagi lunako, lunako lwa muthu lu mbiluni. So muhashi ni khou amba vhathu vho naka vha ṱhonifhi. Muhashi, vhathu vhanzhi vho nakaho a vha ṱhonifhi ngo ḓivha uri a thi munna muṅwe na muṅwe vha ḓivha uri vhone vho naka, vha funiwa. So nga ṅwe nḓila zwi amba uri vha ḓivha uri ini na to vha litsha vha ḓo wana muṅwe ḽi sa thu kovhela. Ḽi sa thu kovhela. Hu na dzi inbox nnzhi nga maanḓa dzine vhanna vha khou vha inboxela, ni khou ngwana. That's why vhanna zwavhuḓi vhuḓi vhanna vha nyaga respect kha mufumakadzi, a vha tou nyagesa lunako. Zwi thusa mini muhashi u dzula na mufumakadzi o nakaho a sa ni respect? U tou nga ri havhaḽa mufumakadzi vho thusalea so far, u tou nga ri heyi i ḓo namba ya vha line zwavhuḓi vhuḓi. Ri tou pfha vhafumakadzi zwine vha ṱoḓa zwone, vhanna vha ri vhudza uri vha ṱoḓa mini. Ngauri ri khou humbela u songo dzhena munna na wana a tshi khou amba uri vhafumakadzi vha ṱoḓa mini, ni khou ngwana. Habe u nga ḓi dzhena munna. Wana munna a tshi vhafumakadzi, kana wana ho dzhena mufumakadzi, ni khou ngwana. Mara na mufumakadzi mara a nga ḓi dzhena amba uri ngori hedzi case dzo ḓalaho ndi dza vhanna vhane vha khou dzhiiwa. Thi pfi wo dzhiiwa. Ri ḓo shumisa tshi statement tsha vheiwe ngori ni khou hana ri tshi ri muthu a dzhiiwe. Ho ḓalesa vhanna vhane vha khou dzhiiwa u fhira vhafumakadzi. Zwi amba uri vhanna vha ri vhudza uri ngani vha tshi ṱuwa, vhafumakadzi vha ḓo ri vhudza uri ngani navho kana vha funesa zwifhio, kana ndi zwifhio zwine vhone vha pfha uri vha zwi funesa muthu wa mufumakadzi. Mara vha funa tshelede. Upfi HB kha humbulele vhana lunako ndi lwa ndeme, mara zwi khou thusa mini vho Mendi vhone vha khou dzula na muthu wa ṱhase nga maanḓa, o nakaho nga maanḓa, mara vha sa vha ṱhonifhi, mara muhashi a vha tshi vha ita tshiḓela, zwi thusa mini? Ri songo amba nga humbulela vhana vha lunako vha madodo fhedzi. Vha hone vhana vhene uri a vho ngo naka mara ndi madokotela. Ri songo amba nga humbulela vhana ngori humbulela vhana vha fhedza vha vhathu vho no rengisa mivhili, vha zwiḓela vha rengisa madodo magu. Havhaḽa vhene uri vho vhifha nahone ndi madokotela, ndi maloyara. Ni khou ngwana musi. So kha ri wane vhafumakadzi vha ri kwame na vhanna kha vha ri kwame. Nga WhatsApp. Fuyani masowe. Vhone vha nyaga lunako. Vha nyaga lunako. Kana vha nyaga respect kha mufumakadzi. Zwavhuḓi vhone vha ṱoḓa mini? Ndi tshini tshine tsha nga ita uri vhone vha dzule na muthu for tshifhinga tshilapfu kana vhutshilo vhoṱhe? Ndi tshifhio? Mara vhunzhi ha vhathu vha tou nga ri hai. Muhashi, ni khou tou dzula nga nṱhani. Vho mimi ya vha ndo fa tshiri nṋe ndi nyaga tshelede. Nṋe ndi nyaga tshelede fhedzi, nṋe ndi ka dzula. A ri tsi upfi nṋe ndi to ya masoweni. Mara muhashi, hu na vhanna vhane vha nga to konḓelela uri muthu na kheve fhedzi. Ni khou tou dzula na muthu ngori u na kheve fhedzi, muhashi a tshi khou ni tambudza to come nice. Muhashi a tshi khou dzhia garaṱa yaṋu ini ni sa tsha shumisa tshelede yaṋu. Kha vha ri kwame nga WhatsApp kha 0633027439. Ri tou pfha uri zwavhuḓi vhuḓi vheiwe ndi tshifhio tshe na pfha uri hetshi tshi nga ita uri ni dzule. Kha ri pfhe kha havha. Enda. Uri ni rine ri nga vhusa ngeo. Kha vha ri vhudze. Ri hone ri ambisa zwithu mani vho HB. Kha vha ambe, kha vha songo shavha. Afho a lu tuvha na mushumo ngo to ralo ni. A lu na mushumo ngo to ralo. Hu pfi u thoma fhaḽa nṱha ri tingeledza lufuno. Hezwo zwo ri o naka kana o vhifha kana mini hee, a ri khou itisa hezwo ni. A ri sedze kha vhone zwino. Vhone vha ndi tshifhio tshine tsha nga ita uri vha dzule na muthu lwa vhutshilo havho hoṱhe? Ndi u ṱhonifhana tsho thoma. Ndi uri tsho thoma ndi lufuno lune ra fhana lwone. U bva afho ha ḓa u ṱhonifhana. Ra ṱhonifhana, a munna wone a ḓivha na zwori mufumakadzi u na ṱhoḓea dzo imaho nga uri a huna na stress afho fhethu. Ṱhoḓea ndi dzifhio? Ṱhoḓea uri mufumakadzi ṅwedzi wo fhela ndi khou shuma wa munna, ṅwedzi wo fhela khoyu mufumakadzi u na 1 2 3 1 2 3 ndi khou tea u mu thusa nga zwo imaho nga uri. Okay. A huna na thaidzo afho fhethu. U naka si tshithu vhathu vha Mudzimu, mbilu ya muthu fhedzi. Okay. Zwi amba uri vhone vha funa ṱhonifho, muhashi, zwi amba uri vhone vha funa ṱhonifho, vha dovha vha funa no tikedziwa nga sia ḽa masheleni. Ya masheleni a vha hone mara. Okay. Khoyu muthu o ḓivhifhela vho, a ri yelani nṋe naye. Vha wana uri zwi khou fhambana nga maanḓa, mara arali a khou mpha lufuno holula lwoṱhe, a dovha a mpha na u nṱhonifha, a kona u nṱhogomela henefho hune a kona hone, ndi na thaidzo ya mini? Okay. A zwi na thaidzo zwithu hezwo vhashi. Yeah, zwi amba uri muhashi arali no vhifha ndi kona u ṱhogomela. U vhifha a si tshithu, a si tshilonda, u fholi na ḓuvha na ḽithihi. Muthu wavho ndi muthu wavho, kha vha mu ṱanganedze zwo ralo. No ḽi khou pfala. Ngauri ndi wa mufuma, a vha pfe ndi wa mufumakadzi ndo rali. Nda gidimisana na havha vhane nda ri vhona kabadi vha sedzea vhathuni, matshelo ndi ya vhasumba vhathuni uri wanga ndi houḽa. Vha ntambudzesa. Vha tambudza luṅwe havha vhathu vho nakaho vha vhanna. Tshigovho tshanga ndi tshanga. Vhone vho vha tambudziwa nga muthu o nakaho. Muthu o nakaho wa dina, muthu o nakaho wa dina. U tambudza nga zwifhio kha zwivhili fhedzi. Nga fhanza. Ende naye a fhedzisela a tshi tshimbila a tshi ḓivhudza uri ndo naka ndi a funiwa. Kha ndi fune houḽani ane vhathu vha ri vha tshi musedza vha ri honoyu. Ee, honoyu u right nga maanḓa hoyo muthu, na ri na thaidzo nazwo hezwo. U right nga maanḓa, tenda a vha na lufuno na ṱhonifho na u ṱhogomela muthu wawe. Ee, ndi to ralo lufuno. Anaka u vha songo mu gidimisesa, na mufumakadzi wa dzi kheve na mini u ḓo vha wisa nga maanḓa. A tshi bva kha vhone zwino, matshelo u khou fhirela hone, u khou fhirela hone. A wana uri vhone a na pulani ine a khou i ṱoḓa ni, vha khou zwi vhona vhahashi. Ya ḽo pfala. Hey, that's why ndi tshi ofha mufumakadzi wa dzi kheve, ndi a mu ofha. Hai, vha dzikheve vha songo mu shumisesa na mayele bone aya a ḓo vha swikisa kule nga maanḓa, vha ḓo ḽa mbilu vhusiku na masiari. Na munna hola o nakaho wa dzi gold na zwimeno na zwoṱhe. Hai, vha tshi amba tshimeno ngei nda to felwa na tshimeno na vhana. Isi vhashi ndi Zwi amba uri munna wa tshimeno, a vha khou nyanga u ri fhedza zwo ngo naka nga tshimeno. Vho ḓo nda songa vha songo ḽa wari. Ndi khou tou fanyisa uri hafha vhutshiloni kha ri sedze lufuno tsho u thoma, ri sedze respect na care ine munna a vha nayo kha muthu wa mufumakadzi. Ndi zwone zwine zwa ṱoḓea. No, ri khou livhuwa. Hezwi hai ri songo zwi sedza. Ro livhuwa. Okay, thank you. Ri khou livhuwa nga maanḓa. So muhashu, ndo pfa vhathu vhanzhi vha khou swikelela hune vha sumbedzise ḽeiḽa tshelede. Mufumakadzi kha shume tshelede yawe. Ni nyagani tshelede kha muṅwe muthu ine ni sina? Inda. Vha muyani. Maybe vho thivhuliwa muhashu, kha ri pfukele phanḓa. Kha ri wane muṅwe, to nga ri vho swikela vhane vha shavha. Kha ri wane muhashu, a ri wane vhafumakadzi vha ri kwame. Kha vha swike hune vha ri kwama. Kha vha ri kwame. Pfi tshelede i engedza lufuno. I engedza lufuno nga nḓila ḓe? Habe lufuno iyi huna vhafumakadzi vhane vha nga ḓi to ni funa, na ḓi to zwi pfa zwi uri hu ṅwana wa vhathu u a ni funa, mara ha thu ni humbela tshelede. Nṋe mufumakadzi nda to mu ambisa ṋamusi, matshelo a mmbudza uri hu khou shothea rennde, ndi khou bva khaye. Ndi a zwi ḓivha zwa uri u khou ṱoḓa tshelede, a khou ṱoḓa nṋe uyu. Inda. Madekwana muhashu. A vhuḓi ri nga vhusani ngeo. Nda. Nṋe ndi khou nyaga u amba kha heḽo ḽine musadzi a dzula khaḽo nga kha munna. Zwine nda nga to amba ndi zwa uri muthu wa musadzi kha munna naye u ṱoḓa ṱhonifho. Arali muthu wa munna a sa muṱhonifhi naye u pfha uri u ṱhonifha zwi amba uri a si zwa important u ṱhonifha muthu wawe. Ende na musi arali muthu wawe a sa musumbedzi lufuno na ndavha no mufha tshifhinga, ndi zwine musadzi a fhedzisela a si tsha ṱhonifha muthu wawe. Zwa itisa uri muthu wa musadzi a si ṱhonifhe muthu wawe arali a sa mufhi tshifhinga, u vha na ndavha, u mu sumbedza lufuno lune a khou lu ṱoḓa kana u mu thetshelesa. Kha ri ḓo sedza kha u fhiwa tshifhinga. U fhiwa tshifhinga ndi hezwiḽani zwa uri u spenda time na muthu waṋu a tshi khou ni ṱhoga vha ni hone tsini. Arali khou vha ṱhoga ḓuvha ḽoṱhe, ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe. Hai, zwi nga si tou vha ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe, tshetsho tshifhinga tshine a vha a tshi khou vha ṱhoga, vhone hezwi a tshi vha ṱhoga vha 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 sa wanali lwa tshifhinga tshilapfhu. Ndi zwone zwine zwa ita uri a lose respect muthu wa musadzi. Yeah. Hafho vho khou amba ngoho. Ri khou livhuwesa. So ngori muhashi abe huna vhaḽa vhafumakadzi vhane vha ḓa kha munna ṅwedzi wo fhela fhedzi abe vha hone muhashi. Ndi zwone zwi amba uri vhukati ha ṅwedzi ni tshi mu ṱoḓa ni mu wane muhashi. Ha ḓi kha inwi ngori u a zwi ḓivha uri tshelede yaṋu yo fhela. Khamusi muhashi a zwivha zwi si khou itwa ngori inwi a ni na tshelede yo mufha yo namela yo ḓa. Ngazwo a tshi ḓa na ṅwedzi wo fhela ngori ni vha ni na yone. Mara na ine wa ita tshi zama muhashi. Ngori ndi khou amba uri tshiṅwe tshifhinga ara khou ni funa. Mara muhashi ndi khou amba uri na inwi vho ni sa rengi grocery ṅwana wa vhathu u ḓo ḓa na mini. Hafho na vhanna vhenei vha tshila vhuḽa vhutshilo vhune a vha rengi grocery ni khou ngwana. Vha ḽa dzi take away. Ṅwedzi u tshi fhela u vha khou badela tshikolodo tsha take away. So khamusi ni wana zwi khou ita ngori ṅwana vhathu u ḓa ṅwedzi wo fhela ngori u vha khou ḓivha uri hu na surplus ya tshelede nyana. Muhashi khou amba uri ṅwana a thu ḓo zwi kona zwo ḽa vhurotho na maḓi. A nga si zwi kone. Hafho ndi khou amba hu na vhanna vhane a vha rengi. Hu na vhana vha sa rengi grocery muhashi. Ee, hafho ni right. Nda ndi kha ḓi dzhena kha iḽi ḽa uri arali mufumakadzi a sa humbeli tshelede, nṋe ndi a kona u zwi vhona zwa uri hai, hu mufumakadzi ndi mufumakadzi, ha nkhumbeli tshithu, ha nkhumbeli tshelede, ha dzhaeli u nkhumbela tshelede. Zwi amba uri ṅwedzi u tshi fhela ndi a kona u zwi mu sedza nga iṱo ḽa vhuthu uri hoyu ṅwana ndi mufumakadzi, ndi a kona u bvisa tshelede na khadi ndi a mufha ngori ha funesi tshelede. Arali mufumakadzi ngo tou pfana naye no mu ambisa ṋamusi matshelo a vha khou humbela voucher ya Hollywood, ni a tou zwi vhona uri heḽi ḓithu ndi ḽi ḓirankula muhashi. Ni khou mu amba u funana naye ṋamusi matshelo u khou humbela voucher ya Hollywood, ni a tou zwi vhona uri heḽi hai ndi ḽi ḓirankula. Muhashi vha ri muliseni. Ya kha vha ri kwame vhathu vhashu, ri kwameni. Vho Mimi vha gai? Kha vha ri kwame, a ri dzhie vhaṅwe ngafha ri pfhe. Enda. Ndokovhela. Nda. Awe. Aurini. Nṋe ndi hone. Ha mafhungo ri khou a pfha. Comment ri khou dzi vhala. Vhone vha ri mini? Mara hafha vhutshiloni. Ndi 100% thi. Kha iḽa 100% hu na 50 ya vhafumakadzi na 50 ya vhanna. Kha he 50 ya vhanna hu na vhanna vhane vha ya funa mufumakadzi o vhifhaho ngauri vha ḓo ri ndi wavho a yeṱhe. Vha ḓo mu mala vha mu vhea hayani. Vhathu vha bva nnḓa vha funa vhuraru nako. Ra bva kha he 50 ya vhafumakadzi. Hu na 25 ya vhonakaho na 25 ya vha vhifhaho. Kha he 25 ya vhonakaho hu na vho funa vhanna vhathu vha zwitumbu vho funzeaho vha tshi khou ṱoḓa tshelede. Zwino havhaḽa vhanna vho vhifhaho vha ḓo funa havhaḽa vhafumakadzi vha vhaisa hayani uri tshirunzi tshavho tshi vhonale, dignity i takuwe, shango ḽi vha ambe uri o fara mufumakadzi o nakaho, hoṱhe hoṱhe u tshimbila nae. Mara ṱhonifho kha mufumakadzi i vha i siho. Ha shumi, ha iti tshithu ngori o funa tshelede kha munna o vhifhaho. Ndi hafhaḽa hune u ya kisa muroho kha heiḽa 50 ya vhathu nda vhonakaho, a fhedza u khou ḽiwa ene tshelede ya munna wawe. Ha vha na 25 ya vhafumakadzi vho vhifhaho. Kha heiḽa 25 hu na vhaṱanu vhane vha ṱoḓa vhanna vho nakaho. Ndi hafhaḽa vhane vha diwa nga peer pressure, vha gidima vha ya ha Nike vha renga quick tshikwatola mazenge uri vha wane munna o nakaho a vha vhone. Ndi hafhaḽa hu no ḓo tshimbila na shango ḽoṱhe zwi sa mu tshimbileli, mudzi ḽi khou munyisa ngauri u khou ṱoḓa type dzi dzawe. Ha vha na 25 ya yo nakaho yo vhifhaho na heyi iṅwe percent yo salaho. Muṅwe na muṅwe vha ya tenda mara zwa sa tshimbile. Ndi havhaḽa vhathu vhane vha nga vha na zwinyama, ndi dzi hit and run, vha wana vho naka no vha vhifhaho mara a vha vha mali. Mara all in all 50% ya vhanna na 50% ya vhafumakadzi, muṅwe na muṅwe kha mbingano u vha a na agenda yawe. Hu nga ḓivha a khou maliwa ngauri u na mikhwa, kana ene a tanda u maliwa ngauri hayani wa tambuliwa, u khou nyaga u malwa tshipfumini. Ṱhonifho hano maḓuvha i vha hone nga tshelede, ri songo robana. Ṱhonifho i vha hone nga tshelede, tshelede i siho u ya shanduka mufumakadzi. Mufumakadzi u ya shanduka. U nga si konḓelele thambulo. O vha na tshelede u ṱambela bafuni, vha ḓa vha dzhia zwithu, wa humela mahayani, wa ṱambela ndishini. Ai, wa dzhola. U ḓo dzhola na henevha vha re na tshelede. Havha na ane a ḓo konḓelela ngauri u khou tsha vhusewa nga shango uri ndi mbuya vhuhadzi. Ndi havha vhane vha tambudziwa vha vhuya nga bogisi. Zwino vhone vha wela kha percent ifhio? Kha dzi percent dze vha dzi amba. Kha vha ḓo ri tswela. Vha wela kha ifhio percent? Ende nṋe ndo malwa. Vho maliwa. U khou vhona TV mukala wanga ngei. Nda ri ndi khou tou gora ndi dzhene kha TikTok. Nda ṱangana na tshigubu. Kha vha hevhedze. Onaka. Kha vha hevhedze. Onaka. A zwi pfi. Ha ndi muthu. Jesus. A ri khou livhuwa. Ndi hanefhaḽa muhashi. Muhashi u nga ri vho sedza iṅwe percent ya vhafumakadzi vha kona nga maanḓa hezwi zwa division, vho sedza percent ya vhanna vho no tou lindela muḓini hu tshi vha na lufu hune vha swikelela hune vha dzhena. Ni khou a ḓivha ḽa maduna a no tou lindela hu tshi lovha khotsi one a swikelela hune a dzhena a ḽa tshelede dzo salaho hangei muḓini muhashi. Haḽa ane lindela u maliwa. Ono linda u maliwa. Haḽa maduna ane a dzula vhea ito na kha miṱa yeneyo ha to lovha munna na ṅwedzi sathu fhela ḽi vha ḽi tshi khou vuwa hanefho. Tshelede dzi tshi fhela ḽi khou ngalangala. A vho tou vha na mathanga to nga ri ndi a to specialize ngazwo hezwo zwithu. Hune huna mufumakadzi o lovhelwaho nga munna, tshelede dzo bva. And vhunzhi ha mathanga a vha ashumi. Ashumi. A khou tshimbila nga goloi muhashi mayo mathanga. Mara nga a tshi shumisa mishonga na madukana. Hela madukana blind. Ni wone mufumakadzi a tshi vho tou pfana na mutukana. I tshi fhela tshelede ḽi khou dzhia bada mathanga. Vhathu vhanga. Vha hone hela maduna. Na hanefha vha ḓo vha khou ri ṱalela hanefha. Vha hone vhaḽa vhatukana. Pfi mathanga lwa mondo. Asi mathanga ndo mathanga lwa mondo thi. Si lwa mondo zwi hoṱhe hoṱhe zwiḽa zwithu. Na itsani a hone muhashi. Zwi hoṱhe hoṱhe hu tou vha na vhanna vhenei. Ndi dzi parasite. Ndi zwigalani. Zwi a tsonzwa. Ndi magupa. Zwi a tsonzwa malofha. Munna a tshi tou laṱa muya fhedzi. Ḽo swika. Ḽi khou ḓo thusa mufumakadzi u ḽa tshelede ya munna dzo bvaho dza dzi society. A vha ofhi u vha na tshikulimimbana vhanna vha hone muhashi. Federesa shaya ndima. Ri pfa ri famba vhanna vha nga vhokubudo. Mara vhokubudo vha na tshelede muhashi. Yeah, mara muhashi u nga ri vhathu vhane a ri khou hana vhanna vha khou ḽiwa na vhafumakadzi vha khou ḽeswa muhashi. Mufumakadzi vha khou ḽeswa muhashi, kha ri zwi ambe na vhafumakadzi vha khou ḽeswa. Ri khou zwi vhona zwo ḽiwa ha munna ngori munna ro no bebelwa u ḽiwa, mara vhafumakadzi ano maḓuvha a zwo no tou dzhena fashion u ḽiwa vhafumakadzi. Vhafumakadzi vha khou dzi renga nga maanḓa dzi goloi muhashi. No ri muhashi ra tou lavhelesa to ngari a si mafhungo o tou ḽiwa ni. Huna hoyu u ambara mbalo o ḽivhea zwavhuḓi badi a ri lufuno ndi tshelede, tshelede phanḓa. To ngari zwino ho no vha na uri zwe vhanna vha tshi zwi ita vha tshi rengisa masheleni uri vha funiwe, na vhafumakadzi vho no vha hone vhenei vha renga lufuno. Lufuno lu khou ri konḓa muhashi. Vha renga lufuno. Vha ni rengele dzi goloi. Vha ni vhetshele milayo. Ni khou ngwana ndi zwithu zwine zwi a takadza vhafumakadzi. Vhafumakadzi ndi vhathu vhenei vha takala ngo langula. Ni khou ngwana vhafumakadzi ndi vhathu vhene vha fune zwiḽa zwori tshiṅwe na tshiṅwe tshi fhasi havho. Habe ni sedze na musi arali munna na tshelede na mini, tsho salaho ndi tsho ri muḓini hu laula mufumakadzi. Ri ḓo vha dzhia nga murahu vha muhashi vho no ḓi so hu laula mufumakadzi. So hu ḓi tovha vhoi a tshi vho laula ngori u na masheleni, a zwi tsha fana na musi a tshi vho to laula musi munna na masheleni. Zwi bva nnḓa ha tshanḓa. Ni khou ngwana ni tshi ya toilet na fhedza tshifhinga tshilapfhu i vha nndwa. I vha nndwa uri inwi why ni tshi khou dzhiesa tshifhinga tshilapfhu ni toilet. Ni khou ngwana ni tshi bva ni tshi ya nnḓa ni kalwa tshifhinga uri ni khou tea u vha no no vhuya, na sa vhuya ni khou founeliwa na ni gai ni si khou vhuya. U to bva afha uya afho tshiphazani zwi a dzhia awara yoṱhe. Ni khou ngwana ya zwa u laula zwa vhafumakadzi a zwithu zwine nda nga ri khamusi vha khou zwi ita ngori vha na masheleni, ndi zwithu zwine zwa vhori zwi khavho. Hu to vhori vha na masheleni, vha na masheleni u nga ri zwi vhesa worse. Miḓini minzhi khou laula vhafumakadzi. Ni nga ḓa na humbela tshithu na pfa munna tshi ri ndi ḓo thoma nda amba na miya mugedegede afha. Mara arali ha ḓa muthu humbela tshithu kha mufumakadzi tshiabva ni songo vhudziwa ini. Ndi khou wana miḓini vha khou hadzima ndi maboso. Vhafumakadzi ndi maboso. Muhashi zwavhuḓi vhafumakadzi ndi maboso. Muhashi no ri muḓi ndo mufumakadzi. Ende muḓi unaka nga mufumakadzi muhashi. Muḓi ndo mufumakadzi unaka nga mufumakadzi. Ini sa muthu wa munna ndi to provider. Ni khou ngwana zwinzhi muhashi zwi laulwa nga mufumakadzi. Mufumakadzi u a ḓivha uri hu na mini na tshiwo. Inwi sa muthu wa munna zwi a ni konḓela badi mani. Ni right. A thi u ṱavhanyesa u farine muhashi. Hu ṱavhanyesa u farine. Thi zwino ni vha vhona vhanna vha tamba nga iṅwe nḓila. Ni vhone vhanna vha khou tshimbila busiku, vhafumakadzi vha tshimbili vhusiku. I mean nga nature ni sedze. Muḓini muṅwe na muṅwe a huna mbudziso ine ya ḓo bva kha muthu wa munna uri zwino inwi arali ni songo ṅwalisa kha dzi society arali ya soko hu bva mbusi bva kha mufumakadzi. Ni vhona no ṅwaliswa so mbusi i bva kha vhafumakadzi i tshi kha vhathu vha vhanna. And it's normal. It's normal ngori vhafumakadzi ndi vhathu vhene by nature we know uri hu tea u sala vhone na vhana. Ndi vhone vhene vha vha na ḽa mbudziso yori khotsi ya mugedegede havhi vha tea u ṅwalisa uri a so bva vho laṱa vho sokou laṱa muya muya wo ṱuwa uri ri kone u sa ni tsha alusa vhana. Mara a thi thu pfa na munna no khou vhudzisa mufumakadzi uri ini no ndzhenisa kha zwithu zwa mushumoni. A vhi nda nga sokou valisa. Vha vhudzisa vhanna ungari a huna muhashi. Hai vhanna vha vhudzisi. A thi vhoni. Vha zwi ḓivha uri ri ḓo laṱa muya. A thi zwino nṋe ri tambisa zwiṅwevho ri reilisa zwiṅwevho. Vhanna vha pfi that's why vha tshi ṱavhanya zwo fa muhashi. Havha na lavhelesa zwiṅwe zwithu. Ni nga vha munna ni si khou shuma, ha vha khou shuma mufumakadzi. Hu tea u ṅwaliswa inwi. Hu tea inwi ndi ni tea u ṅwaliswa kha zwithu uri for in case na fa hu kone u sala fa a mufumakadzi a sale na tshelede. Mara inwi zwori mushumo na mufumakadzi ni ṅwalisiwe. Why? I don't know. Mara a soko tenda. Kha soko tenda. Vha nga si ni ṅwalise. Kha soko tenda uri by nature hu thoma fa muthu wa munna. Kha ri tenda uri zwavhuḓi vhuḓi muthu o thoma u fa ndi muthu wa munna. Ndi muthu wa munna. Na musi a muṱuku. Muthu a songo ḓa mbudza uri zwi vha zwi khou ita ngori mufumakadzi ndi muṱuku, munna ndi muhulwane. By nature hu tea u thoma fa muthu wa munna. Uri musadzi a kone u sala a tshi khou alusa vhana. Ndi zwithu zwine ungari vhafumakadzi vho to programiwa kha izwo zwithu muhashi. Vho to programiwa u bva vhuṱukuni nga vho mme avho uri zwavhuḓi vhuḓi u thoma u fa muthu wa tshinnani. To ngari muhashi nga nature. I mean it is by nature. Ri songo to amba nga vhabebi. Ndi zwithu zwa nature. Hu thoma u fa muthu wa munna uri u kone u sala mufumakadzi a tshi alusa vhana. I mean tshiṅwe tshifhinga ri vhanna vha khou fhedzisiwa muhashi. Ho to fhedzisiwa muhashi. Kha vha mu fhedzise. Habe hela maṱhanga ono thanyisa hu na lufu ndi ono ḓa ri kha vha mu fhedzise ri sale ri tshi ḽa tshelede. Mara zwi itwa nga nḓila ya vhuḓi badi. Ndi to sa ḓivha uri ndi nga si ri ndi mudzimu mara zwezwo zwo ri thoma u fa muthu wa munna nṋe I feel like it's a good idea. Ono yo ḓaho naho muhumbulo kana haningei ṱaḓulu kana gai kana helini kana ho vha muṱangano vhukati ha mudzimu na sathane thi ḓivhi wori a ri pfa. Kha ri pfane kha munna na mufumakadzi a ri mu vhulaya muthu wa munna. Ngauri vhathu vha vhafumakadzi ndi vhone vhenei vha ḓi sala zwavhuḓi na vhana vha ḓi aluwa zwa vhashapu. Majority a ri vhafumakadzi vhunzhi havho. Minority vhathu vha vhanna a si vhoṱhe vhanna vhenei a ri soko ri ndi zwi kha minority vhenei vha nga sala vha tshi ṱhogomela vhana zwavhuḓi. Ni khou ngwana vhunzhi ha vhanna vha tshi sala vha khou wana vhafumakadzi vha khou ḓa na vhana vhavho, vhana vha mufumakadzi ola a vha tsha farwa zwavhuḓi. Ni khou ngwana musi zwo soko ṱanganana. Ni khou kona u ngwana zwe nda khou zwi amba? Oh, that's why Mudzimu a tshi thoma ngo vhulaya muthu wa munna a kona u swikelela hune wa fa muthu wa mufumakadzi. Ndi Mudzimu u vha khou vhulaya u vha khou vhulaya muthu wa munna u thoma u khou zwi vha zwa uri heḽi ḽiduna ḽa sala na vhana ḽi nga vha tambudza nga maanḓa, vhana vha nga si swikelela hune vha rengelwa vhukhopfu. Yeah, so a ri tenda uri ndi nature. A ri tenda uri nature yo to ralo, u tou thoma fa muthu wa munna. Futhi khou vhonesa ma Nigeria. A ri tende ngori vhanna vha tshi sala na vhana vha sala vha tshi tambula. Vha sala vha tshi tambula nga maanḓa. Hapfi ndi dzi lifestyles. Ndi lifestyle. Yeah. Fi vhanna a ri ṅwali fi vhanna a ri ni ṅwalisi mushumoni nga mulandu wa uri ni ḓo sala ni tshi ḽa tshelede yanga na ya vhafumakadzi. Zwi fana, zwi khou fana musi arali ri khou sala tshi ḽa tshelede na vhasadzi na munna u a kona u zwi ita na mufumakadzi u a kona u zwi ita, u a kona u sala tshi ḽa na tshelede na vhatukana, mara a ri sedze ha tshala na vhanna u ḽa na vhatukana, mara ara musadzi musi o sala a tshi khou ḽa tshelede yanu na vhatukana, tsho sala hu tshi uri vhana vhawe vha ḓo vha tshi khou tou tambula u fana na musi inwi wa munna no sala ni khou ḽa tshelede na vhafarekano. Ni khou ngwana? Ni khou kona u ngwana? Habe ini ni muthu wa munna ni tsho wana vhafarekano obvious vhana vha khou tambula. Ni khou ngwana? Mufumakadzi ndi khwine u ḓo sala khou ḽa tshelede na vhafarekano, mara u ḓo maker sure uri vhana vha sharp. Ai ni khou ngwana? Ya muhashi ni khou amba ḽiṅwe fhungo nga maanḓa, ni khou amba fhungo ḽavhuḓi nga maanḓa. Ungari riṋe ro to sikiswa hani zwavhuḓi muhashi, ungari riṋe vhathu vha vhanna ri tou vha ri si na ndavha. Ungari zwavhuḓi vhuḓi tshine tshavha tshone tshori riṋe vhathu vha vhanna ri rangisesa nga maanḓa lufuno phanḓa. Dani nga nḓila ḓe? Nga nḓila ḓe nga nḓila muhashi ini muthu anga ni tshintsha muhumbulo ini na khou dzhola naye, anga ni tshandukisa muhumbulo na shandukela vhana vhanu simple. Mufumakadzi a zwo ngo leluwa uri mufumakadzi a shandukele vhana vhawe nga nṱhani ha mufarekano. Ungari zwavhuḓi vhuḓi muhashi zwo zwi itiswa nga mini muhashi? Ngori a ri ngo pfa pain yo beba vhana. A ri ngo pfa pain yo beba vhana. Arali ro pfa vhila pain ine vhafumakadzi vha khou i pfa hangei tshibadela muhashi, ro vha ri nga si swikelela hune ri a zwi ita. Ro muhwala ṅwana. Vhafumakadzi vha vho vhupfa vhula vhuṱungu uri ndi nga si laṱe ṅwananga we nda mu pfela miṅwedzi minzhi minzhi, muhashi nda dovha nda mu alusa, muhashi. Ya ini khou amba ngoho, vho zwi pfa vho hwala muthu we a vha tshi khou vha shengedza, ha bethi zwino vho ḓi hwala wo vhona malwadze lwadze nyana. Ini khou amba ngoho, a fhedza vha gwidila so. Rina ri pfi rina ri pfi na vhuṱungu muhashi, a ri na ndavha. A ri maḓuvhani, a ri mamisi, kana ṅwana u khou lila nṋe ndi ndo ḓi aḓetshela. Mufumakadzi uya vuwa vhusiku ini ni khou hona, a thi dzheneleli. Ni khou zwi vhona muhashi? Habe ni sedze na kha zwifuwo muhashi. Ni a zwi vhona, ni khou tou sedza uri ndi wana ndi mme na vhana. Ḽigwena ḽio aliyo ḽo ya gai? Tsheke na kha dzikhuhu, na kha dzikhuhu muhashi, zwoṱhe na zwifuwo vho mme na vhana. Sedzani na ḓakani, sedzani na ḓakani, sedzani na kha zwi ndi mme na vhana, ḽigwena ḽio. Zwavhuḓi vhuḓi muhashi, vhafumakadzi kha vha fhiwe tshelede. Zwavhuḓi vhuḓi muhashi, arali to zwi humbula zwavhuḓi, kha vha fhiwe tshelede, kha vha fhiwe na garaṱa. Arali mufumakadzi a vhuya ni bebela ṅwana muhashi ni tshi khou dzula naye, mufheni garaṱa. Ndi ene muthu ane a tea u afare mufaragwama, kha ri mufaragwama. Habe muhashi, I mean by nature ini ni nga si kone u ṱwa ni khou sala murahu nga zwikukwana. Hai. Ni tshi anga hafha ndi zwibanana. Ni tshi anga hafha ndi zwibanana. Ni tshi anga hafha ndi zwibanana. Ya biani u driver. Mara mufumakadzi wa kona u na zwitokofelani na gariki dzawe. Ndiri shopping center na gariki dza. Mwashi ndi khombo ini ni nga zwikona. Vhafumakadzi vha konḓelela. U wane ṅwana a sa ḓeli vha khou konḓelela. Hu na mufumakadzi no ḓela 2 hours fhedzi ṅwana khou lila vhusiku hoṱhe a sa ḓeli a khou mumamisa a tshi khou hana. Mara nṋe hai ri vha ri khou ḓiela nga lwani, riṋe ri khou bomba, ri khou dzhaiva, ri dzheneleli. Mwashi zwi khou itea. Mwashi vhafumakadzi, vhathu vhashu vhafumakadzi vho mwashi hai. Vhathu vhashu kharali huna zwinzhi zwine zwa khou ambelwa vhafumakadzi, ai vhanna vhashu. Vhafumakadzi ndi vhathu vhavhuḓi nga maanḓa mani. Vha na lufuno mwashi. Ha vhathu vho to bebiwa vha na lufuno. Lufuno lwa mufumakadzi mwashi a lu fani na lufuno lwa muthu wa munna. Zwa vhukuma. Ende na musi ni tshi zwi lavhelesa, ri khou sedzana kha vhathu vho no khou tshila zwino ri khou amba so. Ni ṅwana mwashi. Lufuno lune na vha nalwo na inwi sa ṅwana, lune na zwi ḓivha uri holu ndi 100%. Na musi ha itea mini kana ha itea mini, havha muthu vha nga si ndaṱe. Ndi lwa mme. Ndi lwa mme, ni right. Ndi lwa mme. Mme ndi mubebi. Habe. Mme ndi mubebi. Mwashi. No humbela zwithu. Ndi mme. Na dzi bugu hedzi dzi siho. Ndi mme. Mwashi, habe ni funa u zwi humbula zwo hu na vhanna vhane a vha koni u fha tshelede vhana vhavho. Ni fanela u thoma na ripota kha mme. Mme vha kona u gidimisa mulaedza vha ya vha ripota kha baba. And yeah, I mean by nature vhathu vhashu miḓini minzhi a ri na zwisedza. Vhafumakadzi kha vha tshelede. Vhafumakadzi mwashi. Vho to sikela vhafumakadzi zwavhuḓi ndi vhone mudzimu. Ndi vhone mudzimu washu. Muthu ni khou ṱaṱa kha ṱaṱe mara vhafumakadzi ndi mudzimu. Ane khou ṱaṱa ri ḓo murwa. Mwashi vhafumakadzi ndi vhone vho faraho shango, vhafumakadzi mwashi. Ngori vhafumakadzi vha kona u ṱhogomela. Vha humbula. Mwashi na vha na mufumakadzi nḓuni yanu, ni ḓo zwi vhona inwi hu vha na tshanduko. Hu vha na zwithu zwoṱhe, wa cleaner, u ya renga zwithu zwa vhafumakadzi kha vha fhiwe tshelede. Mwashi kha vha fhiwe tshelede. Inwi ni nga si humbule u renga zwithu na mimethe ya nḓuni. Ndi nga si thina ndavha mwashi, ndi mabeḓelo fhedzi, hu vha khou rengiwa mabeḓelo fhedzi na mujolo. Ndi khou amba uri zwi spices hezwi zwo ḓifha. A vha fhiwe zaka mani. Ha vhathu mwashi vha ri fara zwavhuḓi nga maanḓa. Mwashi heyi video ri khou funa u i bvisa, ri khou khoḓa vhafumakadzi. Vhafumakadzi i khou funa u swikelela hune ya bva. I ḓo tovha episode. Vhafumakadzi vha ḓo to gidimela haningei, na vhanna vha ḓo vhona. Arali ni sa vhoni ni munna, ri ḓo to nirwa uri ni vhone ino ni episode nga swili. Ri khou to ni dzhielela muḓi nga muḓi hangei Venḓa, ri khou to ni rwa nga mboma uri vhonani episode ya tshigubu. Ngauri mwashi u to ni vhudza ngoho, vhathu vha nga sokou pfa nga ri khamusi ri khou sokou vhalavhala. Mwashi vhutshilo ha musi ni sina muthu wa mufumakadzi nga tsini na musi na muthu wa mufumakadzi nga tsini a vhu fani. Dzi Tupperware ri khou dzi ḓivha ngori vhafumakadzi vha inwi no tshi ngo renga Tupperware. Ni nga renga Tupperware. Ndi a renga maḓithu eyo. Nṋe ndi to mwashi ndi to humbula luvhili mara Tupperware ya mini na. Hone ndi na mungana wanga a to pfi hai zwi a fana. Tupperware ya mini. Tupperware ya mini. Ndi khou amba uri habe zwi nga microwave. Ndi zwithu zwine zwo ḓa na vhafumakadzi zwiḽa zwithu zwi a dudedza zwiḽiwa. Ndi khou amba uri muthu wa munna to vho limisa maḓi ai. Wa vhea mara vha ḓi vha hone mafumakadzi muhashi, ri songo to vha imelela vhoṱhe. Vha ḓi vha hone vha maḓirankhula vhane ni nga mu posa tshelede muhashi ni tshikhuwani, no mu themba badi, a vha khou tou ḽa na vhanna, muṅwe a vha khou tou ḽa tshelede yoṱhe hangei Hollywood muhashi, kana a khou ḽa tshelede nga magaraṱa. Mara muhashi wa sala mara ndi tshi ri u vha kha ḓivha na ṱhoho ya vha mufumakadzi, i ḓi rovha khamusi u khou ḓi tou khakhisea. Ha vhathu vha ri humbulela muhashi, vha dzhia na dzi archer mishumoni hangeini, na makumba ra khou hu sina tshisevho hu a ḽiwa. Ni khou ngwana kharali no aluswa nga maanḓa arali no ḓi wana ni khou aluswa nga mme fhedzi, ni ḓo kona u vhona uri mufumakadzi ndi muthu ane avha na lufuno luhulu nga maanḓa. Vho khotsi vho shavha, ri khou aluswa nga. Mufumakadzi muhashi tshine nṋe nda nga to ni vhudza tshone. Mufumakadzi u ḓo make sure uri vhana vhawe vha eḓele vhola, ene a songo ḽa. Ya ni right. Muhashi na vhana mufumakadzi ane wa ni funa ni sa shumi ani konḓelela. Muhashi ḓivhani livhuwani Mudzimu muhashi. Livhuwani Mudzimu. Hafho ni vhone uno wana lupfumo. Lupfumo lu thoma kha mufumakadzi muhashi. Uri Mudzimu ani blessei. Zwi thoma kha uri ni na mufumakadzi ane u na ṱhoho. Ni nga vha na lupfumo lwa ṱuwa ngori ani na mufumakadzi ane a vha na ṱhoho. Ni wana a khou shuma makhishini, a khou shumela vhana. Eish. Ni wane ḽiṅwe Dracula ḽi tshi ita ḽi tshi shuma ḽi tshi fhedza ḽi tshi hola ḽi yo nwa mahafhe ḽi na vhana. Guys, a ri khou sasaladza vhathu vha vhanna mara vhafumakadzi vhunzhi havho a ri vhafumakadzi vhoṱhe ndi vhone vho faraho shango. Ngazwo vhafumakadzi arali vha khou ṱoḓa u ḽi fhedza ḽi shango vha nga ḽi fhedza. Ni a zwi ḓivha? Ya ni right. Arali vha khou nyaga u ḽi fhedza ḽi shango vha nga swikelela hune vha ḽi fhedza muhashi. Vha nga ḽi fhedza ḽi shango vhafumakadzi. Vhanna ri soko vha vhanna ri soko vha vhui. Ndi takala na muṅwe mulaedza une vhathu vha amba badi pfhi vhafumakadzi ndi mihumbulo ya maṱo ashu a sa shumi. Ende vha khou amba ngoho. Vhafumakadzi ndi vhone vhene ndi dzi advisors miḓini. Ni khou ngwana? Muhashi kha ri ṱuwe. A ri ṱuwe muhashi. Ri vha funa zwone nga maanḓa. Ane hathu subscriber kha tshigubu hangei kha mbo ḓi swikelela hune wa gidima ayo subscriber kha YouTube ya Tshigubu Online Radio. Ane a thu ri follower kha Facebook kha mbo ḓi gidima mbo ḓi ri Tshigubu Online Radio. Ndi ni funa nga maanḓa. Ro to vhuya tshoṱhe ra ri khou tou baiziswa na nga mishumo muhashi, ni a zwi ḓivha uri mishumo yo khou swikelela hune ya ri baizisa na mina mina. A ḓo dzhia comment hedzo mbili ya vho Mandy na vho Sadiki. Vho Sadiki upfi munna a tsheda thi mufuni pfi a tshi vho shuma u ya kola. Vho Sadiki vho Mandy vha ri vhanna kani no to sia milandu mahayani ndi khou shumisa rine u humbela ri khou shumisa vhone u ita mini? U humbela pfarelo. Hai ri khou tou amba uri vhafumakadzi ndi vha ndeme. Vhafumakadzi ndi vha ndeme hafha vhutshiloni, a thi khou nyanga u zwifha hafho. Kha ri ṱuwe muhashi, ri ḓo vha vhona ḽiṅwe ḓuvha matshelo. I'm sure ri nga ita morning drive muhashi.